Guðspjall. Drottinn sé með yður. Á með þínum anda. Kafli heilags Guðspjalls eftir. Dýrð sé þér, Drottinn. Á þeim tíma sagði Jesús. Orð Drottins. Lof sé þér, Kristur. Trúarjátning. Ég trúi á einn Guð, föður almáttugan, skapara himins og jarðar, alls hins sýnilega og ósýnilega, og á einn drottin Jesum Krist, Guðs son engetinn, og á föðurnum fættan fyrir allar aldir, Guð af Guði, ljós af ljósi, sannan Guð af sönnum Guði, getinn ekki gjörðan, sameðlis föðurnum, fyrir hann hefur allt verið gjörð. Sem voru mannana vegna og vegna sáluhjálpar vorrar stíð niður af himnum og fyrir heilagan anda íklæddist holdi af Maríu mei og gjörðist maður. Hann var einni krossfestur vor vegna undir valdi Pontíusar Pílatusar, leið og var grafin og reis upp á þriðja degi samkvæmt ritningunum, stíð upp til himna og setur föðurnum til hægri handar og mun koma aftur í dýrð til þess að dæma lifendur og dauða, og á hans ríki mun engin endir verða, og á heilagan anda, drottin og lífgara, sem útgengur frá föðurnum og sininum, og er tilbeðin og dyrkaður ásamt föðurnum og sininum, og hefur talað fyrir mun spámananna, og á eina heilaga, kaþólska og postulega kirkju, ég játa eina skýrð til fyrirgefningar syndana, og vænti upprisu döðra og lífsum ókomnar aldir. Amen.